ሃይ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናቸው። የዛሬ ኢንፋናይት ሊሚትስ እና ቨርቲካል አሲምፕተት እናያለን። በዚህ ስር ትዝ ካላችሁ እስከ ዛሬ በመጣንባቸው ቪዲዮዎች ውስጥ ምንድን ነው ያለው? የላይኛው ሊሚት ዜሮ ካልሆነ የታችኛው ሊሚት ዜሮ ከሆነ ዳዝንት ኤግዚስት ብለናል። ለምሳሌ ይህንን ሊሚት የላይኛው ሊሚት ዋን ነው፣ የታችኛው ሊሚት ዜሮ ላይ ዜሮ ነው። በተጨማሪ የዚህኛው ሊሚት የላይኛው ስሪ ነው፣ የታችኛው ዜሮ ነው። ይሄም እንደዚሁ እነዚህ ሊሚቶች በፊት ዳዝንት ኤግዚስት ብለናል። ዛሬ እነሱን እናመጣና ስለነሱ ፕሮፐርቲያቸውን ዲስከስ እናደርጋለን ማለት ነው። በተጨማሪ እንደነዚህ አይነት ሊሚቶች ላን ኤክስ ማይነስ ዋን አዝ ኤክስ አፕሮች ቱ ዋን ፍሮም ዘ ራይት እንደነዚህ አይነት ሊሚቶችን እንጨምርና በዚህ ርዕስ ስር እነዚህ ሊሚቶች ዲስከስ እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ ለዛሬ የምናየው የመጀመሪያውን ታይትል ኢንፋናይት ሊሚትስ እናያለን ማለት ነው። ኢንፋናይት ሊሚትስ ዛሬ ይሄን ነው የምናየው። በሚቀጥለው ቪዲዮ ደግሞ ቨርቲካል አሲምፕተት አሳያችኋለሁ ማለት ነው። ስለዚህ ኢንፋናይት ሊሚትስ ኢንፎርማል ዴፊኒሽኑን ለማየት ከመጀመሪያው ቪዲዮ መጀመሪያውን ዴፊኒሽን አንስተን ከዛ እንነሳለን ማለት ነው። መጀመሪያው ላይ ኤግዚስተንስ ኦፍ ሊሚት ነበር። ትዝ ካላችሁ ምንድን ነው ያለው? as x approach some real number a, if the value of the function approaches a unique real number l, then we have said that the limit of the function f of x as x approach a is equal to l ብለን ነበር። ይሄ የፈንክሽኑ ቫልዩ ወደ ሆነ ቁጥር እየቀረበ ሲመጣ ሊሚቱን l እንላለን ብለን ነበር። ዛሬ ምንድነው የምናየው? ይሄ የፈንክሽኑ ቫልዩ ወደ ሆነ ቁጥር እየቀረበ ባይመጣስ ነው። ይሄን ነው ፌል የሚያደርገው። ባይመጣስ ወደ አንድ ቁጥር ካልቀረበስ ብለን ሁለት ስፔሻል ኬዞችን እናያለን። now what would happen if the value of the function increases without bound, and what would happen if the value of the function decreases without bound? So today we are going to consider those two special cases. Now the first case, as x approaches a, if the value of the function increases without bound, then we say that the limit of the function as x approaches a is equal to infinity. ያ ማለት ምንድነው? እኛ ኤክስን ኤን እየቀረብን ስንመጣ የፈንክሽኑ ቫልዩ ያለማቋረጥ እየጨመረ የሚሄድ ከሆነ ሊሚቱን ኢንፊኒቲ እንለዋለን። The other case is if the value of the function decreases without bound, ያለማቋረጥ እየቀነሰ የሚመጣ ከሆነ የዚህን ፈንክሽን ሊሚት a ላይ ማይነስ ኢንፊኒቲ እንለዋለን ነው። this limit of 1 over x as x approaches 0 from the right. ከቀላሉ እንጀምር እስቲ። x ዜሮን በቀኝ በኩል እየቀረበ ነው የሚመጣው። የ1 over x ቫልዩ ምን ይሆናል? እስቲ መጀመሪያ ኤግዛምፕል ስለሆነ ትንሽ ቁጥሮችን እንውሰድ። ዜሮን በቀኝ በኩል ሲቀርብ here is 0, here is 1, so we are approaching 0 from the right. Closer and closer. Let me start from 0.1. So 1 over 0.1 is equal to 10. When you are closer to 0 from the right, let's take 0.01. You get 1 over 0.01 and it becomes 100. አሁንም እየቀረብን እንምጣ። 1 over 0.001 ወደ 0 በቀኝ በኩል እየቀረብን ነው፣ እንዳትረሱ። እየቀነስን የመጣነው 1000 ይሆናል። 0.0001 ስንወስድ 1 over x ማለት 1 over 0.001 ይሆናል፣ 10000 ይሆናል። ይታያችኋል? እኛ ወደ 0 በቀኝ በኩል እየቀረብን ነው፣ እየተጠጋን ነው እየመጣን ያለነው። እኛ 0ን በቀኝ በኩል እየተጠጋን ስንመጣ የፈንክሽኑ ቫልዩ ያ ማለት የ1 over x ቫልዩ ያለማቋረጥ እየጨመረ ነው የሚመጣው። 100,000 10,000 ሚሊዮን እያለ ይሄዳል ማለት ነው። So since the functional value increases, then we call that this limit is infinity. ይሄ ሊሚት ኢንፊኒቲ እንላለን ማለት ነው። ታችኛው እየቀነሰ ሲመጣ ቁጥሩ እየጨመረ ያለማቋረጥ ይሄዳል ማለት ነው። the difference is እዚህ ጋር ዜሮን በቀኝ በኩል ስንጠጋ ፖዚቲቭ ናቸው፣ ዜሮን በግራ በኩል ስንጠጋ ኔጌቲቭ ናቸው።
ስለዚህ የቀድሞቹ ቁጥሮች ኔጌቲቭ ይሆናሉ ማለት ነው። ኔጌቲቭ 10 ኔጌቲቭ 100 ኔጌቲቭ 1000 ኔጌቲቭ 10000 እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። ያ ማለት ምንድነው? እንደምታዩት ቁጥሩ ያለማቋረጥ እየቀነሰ ነው የሚመጣው ማለት ነው። so because of this limit is equal to minus infinity ይሆናል። የፈንክሽኑ ቫልዩ 1/x ያለማቋረጥ እየቀነሰ ስለሚመጣ let's take another example. The limit of x over x minus 2 as x approach 2 from the right. now ይሄን ዝም ብላችሁ ብታዩ ላይኛው ሊሚት 2 ነው፣ የታችኛው ሊሚት 0 ነው። so 2 over 0 በፊት doesn't exist ያልነው ነው አሁን ነው የምናየው። now the value of the limit of the numerator it approaches 2 ወደ 2 ይቀርባል። የታችኛው ግን ወደ 0 ነው የሚቀርበው። ወደ 0 ሆነ ግን since we are approaching 2 from the right, this value will approach 0 from the right. ለምን x በትንሹም ከሁለት የበለጠ ነው። ስለዚህ ይሄ ወደ 0 ይቀርባል፣ ግን ያ ቁጥሮች ምንድናቸው? ፖዚቲቭ ናቸው። 0ን በቀኝ በኩል ነው የሚቀርበው። so the numerator is 2, it approaches to 2. the denominator is a very small number, so it gets smaller and smaller. የታችኛው እየቀነሰ ነው ይመጣው ያለማቋረጥ። ስለዚህ የዚህኛው ሊሚት ምን ይሆናል? የፈንክሽኑ ቫልዩ ያለማቋረጥ እየጨመረ ይመጣል ማለት ነው። so the limit is infinity just based on the የመጀመሪያ ቀደም እንደወሰድ ነው ቁጥሮችን መውሰድ ትችላላችሁ፣ ግን ከዚህ በኋላ አድካሚ ነው። ይሄኛው 0ን በኩል ነው የሚቀርበው፣ በቀኝ ነው በግራ ነው የሚለው። ያ ማለት ምንድነው? የምናገኘው ቫልዩ ፖዚቲቭ ነው ኔጌቲቭ ነው የሚለውን አናላይዝ ማድረግ ሰዓታችሁን ሴቭ ያደርግላችኋል። the other case, let's approach 2 from the left, x over x minus 2. ልክ በተመሳሳይ መልኩ ይሄንን የላይኛው ሊሚት እንደቀድሞ ወደ 2 ነው የሚቀርበው፣ የታችኛው ወደ 0 ነው። ሁለትን ስንተካ 0 ነው የሚሆነው። ግን now we are approaching 2 from the left፣ ከሁለት ትንሹ ያነሱ በግራ በኩል እየተጠጋን የምንመጣው። በግራ በኩል እየተጠጋን ስንመጣ ማለት ከሁለት ያነሱ ቁጥሮች ናቸው የምንወስደው። ስለዚህ ምንም እንኳን x minus 2 ወደ 0 ቢቀርብም ያ ቁጥር ግን ኔጌቲቭ ነው። so it approaches 0 from the left, negative infinity. so የታችኛው very small number in absolute value ነው ማለት ነው። so this gives us minus infinity. see limit of 2x plus 1 over x squared minus 1 as x approaches 1 from the right. look የላይኛው ሊሚት አንድ ላይ ወደ 3 ነው የሚቀርበው። ይሄ የታችኛው ሊሚት ወደ 0 ነው የሚቀርበው። ይሄንን መጀመሪያ ላይ እንዲታያችሁ በተነ ነው ይሄኛውን ፋክተራይዝ አድርገን እና ሰዓታችሁን እንዳታባክኑ ሴቭ እናደርጋለን። በኋላ ታይማችሁን ሴቭ እናደርጋለን። plus 1, the factorized form is x plus 1 times x minus 1 as x approaches 1 from the right. ይሄ ምንም ፋክተራይዝ ማድረግ አላስፈላጊ ነው፣ እንዲታያችሁ ነው። okay, let's simplify this. now የላይኛው ወደ 3 ነው የሚቀርበው። this x plus 1 ሊሚቱ ዋለ ወደ 2 ነው የሚቀርበው። ይሄ x minus 1 ዋለ ወደ 0 ነው የሚቀርበው። but now we are approaching 1 from the right. አንድን በቀኝ በኩል ነው የምንቀርበው። አንድን በቀኝ በኩል ማለት ከአንድ የበለጡ ቁጥሮችን እየወሰድን ያለ ነው ማለት ነው። ምንም እንኳን ወደ አንድ እየተጠጋን ብንመጣ so ይሄ ምን ይሆናል? ወደ 0 ይቀርባል፣ ግን ቁጥሩ still positive. so it approaches x minus 1, the limit of x minus 1 approaches 0 from the right ይሆናል ማለት ነው። እኛ x አንድን በቀኝ በኩል ስንጠጋ ይሄ ቁጥር 0ን በቀኝ በኩል ነው የሚጠጋው። so look, this is very small number times 2 is very small number. The numerator is also positive 3. It approaches to 3 positive. The numerator is positive, the denominator is positive. This value is infinity. So the limit is infinity because the value of the function it increases without bound. ያለ ማቋረጥ እየጨመረ ነው የሚሄደው። ይሄ ፋክተራይዝ ባታረጉትም እዚህ ታዩታላችሁ። አንድን በቀኝ በኩል ስትቀርቡ ከአንድ የበለጡ ቁጥሮችን የምትወስዱት ይሄ ከአንድ ይበልጣል ማለት ነው። x squared
1.01 1.001 ስኩዌር ብታደርጉት ከአንድ ይበልጣል። ስለዚህ ይሄ የታችኛው ዜሮን ይቀርባል። it approach to 0 but it is from the right value positive ነው። የላይኛው ወደ 3 ነው የሚቀርበው so 3 over a number which is closer and closer to 0 it becomes larger and larger it becomes infinity ይሆናል ማለት ነው። ልክ በተመሳሳይ እናንተ አንድን በግራ በኩል ስትቀርቡ ስንት እንደሚመጣ ቼክ አድርጉ። እኛ ወደሚቀጥለው ኤግዛምፕል ዲ እንሂድ። limit of okay for d let me take this okay let me do this d limit of 1 over x squared as x approach 0 from the right let me see this is equal to actually ይሄና ይሄ ተመሳሳይ ናቸው። ልዩነታቸው የታችኛው ስኩዌርድ ነው። ስለዚህ ዜሮን በቀኝ በኩል ስትቀርቡ የታችኛው ቬሪ ስሞል ነምበር ነው ፖዚቲቭ ነው። አሁንም በተመሳሳይ ስኩዌር ስታደርጉትም ቬሪ ስሞል ነምበር ይሆናል። so 1 over very small number is a very large number. It increases. The value of 1 over x squared increases out bound and it's infinity. But the difference is here. The limit of 1 over x squared as x approach 0 from the left. እዚህ ጋር ምንወስዳቸው ኔጌቲቮች ናቸው። when approach 0 from the left የታችኛው ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ፖዚቲቭ or ኔጌቲቭ መጣብን። ቁጥሩ ያለ ማቋረጥ እየቀነሰ ይመጣል። አሁን ግን x ዜሮን በቀኝ በግራ በኩል ብንቀርበውም ምንወስዳቸው ኔጌቲቭ ቢሆኑም ስኩዌር ስናደርግ ፖዚቲቭ ሆነ ማለት ነው። so x squared is a very small number. so this gives us infinity because 1 over x squared it increases out bound ያለ ማቋረጥ እየጨመረ ይመጣል ይሄ ስኩዌር ስለሆነ። ታያችኋል። the right hand limit is infinity, the left hand limit is also infinity. from this በፊት ምንድን ነው ያለው? ይሄ ሊሚት does not exist ነው ያለው። ትዝ ካላችሁ የላይኛው ሊሚት 1 ነው፣ የታችኛው ሊሚት 0 ነው። 1 over 0 ታይፕ ነው። 1 ነን 0 over 0 ሲሆን doesn't exist ብለናል። አሁን እንደገና መጣ ነውና ሊሚቱን ኢንፊኒቲ ያለን። ስለዚህ ልዩነት አለ? ምንም ልዩነት የለውም። ከዛኛው ይልቅ ግን ይሄ እንደዚህ ሊሚቱን ኢንፊኒቲ ነው ማለት የተሻለ ነው። ለምንድን ነው ሊሚቱን ኢንፊኒቲ ነው ስንል since the value of 1 over x squared doesn't approach to a single real number or a unique real number we can say that the limit does not exist. እንዲህ ስናይ ይሄ ወደ አንድ ቁጥር እየቀረበ ስላልሆነ ሊሚቱ doesn't exist እንደሆነ ወይም ኤግዚስት እንደማያደርግ ያሳየናል። አንድ ሁለተኛ ኢንፊኒቲን ስናይ ምን ይታየናል? እኛ ዜሮን ስንቀርብ የፈንክሽኑ ቫልዩ 1 over x squared ያለ ማቋረጥ እየጨመረ እንደሚመጣም ያሳየናል። ስለዚህ doesn't exist ብሎ ከመቆም is equal to infinity ማለት የተሻለ ነው። ይሄ ሁለት ነገሮችን ስለሚነግረን ማለት ነው። so the limit of 1 over x squared as x approaches 0 is equal to infinity is better than saying that this limit doesn't exist. okay, let me add one more example. Limit of the limit of x plus 2 over absolute value of x minus 3 as x approaches 3. okay, let me consider 3 from the right. now the numerator it approaches to 5 when as x approaches 3 from the right the numerator it approaches to 5. but the denominator it approaches 0. ለዛ ነው እዚህ ያመጣ የላይኛው 0 አይደለም የታችኛው 0 ነው። በፊትም ብለናል doesn't exist ያልነው ሊሚት ማለት ነው። ስለዚህ አሁን የታችኛውን ነው የምናየው። ይሄን as x approaches 3 from the right x minus 3 it approaches to 0 it approaches 0 but it approaches 0 from the right. again when x approaches 3 from the left even though x minus 3 is negative ይሄ x minus 3 ወደ 0 ይቀርባል። በግራ በኩል ውስጥ ያለው 0 ይቀርባል ግን ኔጌቲቭ ነው። ኔጌቲቭ ቢሆንም ይሄ አብሶሉት ቫልዩ ስላለው ምን ያደርጋል? ፖዚቲቭ ያደርጋል ማለት ነው። so as x approaches 3 in general absolute value of x minus 3 approach 0 from the right. that means the denominator it gets smaller and smaller. so the numerator is positive. so positive over positive is it gives us positive. but እዚህ ጋር ለምንድን ነው እዚህ ጋር ያያያለው? ይሄ in case ኔጌቲቭ ቢሆን ኔጌቲቭ 5 ቢሆን የታችኛው ፖዚቲቭ ነው ኔጌቲቭ ኦቨር ፖዚቲቭ ማይነስ ይሆን ነበር ማይነስ ኢንፊኒቲ ይሆን ነበር። አሁን ግን የላይኛው
positive no, so this gives us positive infinity. Substitution. Let y is equal to x plus 1. No, x minus 1. This one. The ውስጥ ያለው inside function. Now, as x approaches 1 from the right, what do you say about y? x ወደ 1 ሲቀርብ x 1 ሲሆን y 0 ነው የሚሆነው። x 1ን በቀኝ በኩል ሲቀርብ ማለት ከአንድ የበለጠ ነው ይሄኛው። ስለዚህ አንድ ስትቀንሱበት ወደ 0 ከቀኝ በኩል ነው፣ ፖዚቲቭ ነው ነበሩ። አንድን በቀኝ ስንቀርብ y 0ን በቀኝ ይቀርባል። So this limit, the limit of ln of x minus 1 as x approaches 1 from the right is equal to the limit of ln y, this is y, as x approaches 1 from the right, y approaches 0 from the right. Now let me remind you this, the graph of logarithmic function from grade 10 mathematics. And you know that this is the graph of any logarithmic function whose base is greater than 1. Y is equal to logarithm of x to the base a, where a is greater than 1, which means that this is a graph of ln x, because ln x is logarithm of x to the base e. Ln x means logarithm of x to the base e. The base is greater than 1. So this is a graph of ln x. So which means that when we are closer and closer to 0 from the right, ታያቻል በቀኝ በኩልኛ 0 ነው እየተጠጋን ስንመጣ የፈንክሽኑ ቫልዩ ይታያቻል ያለ ማቋረጥ ወደ ታች እየቀነሰ ነው የሚመጣው። እናንተ 10ኛ ክፍል ላይ ኔጌቲቭ ዋይ አክሲስን ይጠጋል እንዳላችሁ ማለት ነው፣ እንመጣለን በሚቀጥለው። ስለዚህ ያለ ማቋረጥ የፈንክሽን እናንተ 0 ስትጠጉ የፈንክሽኑ ቫልዩ ያለ ማቋረጥ እየቀነሰ ነው የሚመጣው። So based on the informal definition of infinite limits, this limit is minus infinity ማለት ነው። ለዛሬ እዚህ ጋር ይበቀናል። በሚቀጥለው ቨርቲካል አሲምፕተት እንዴት እንደሚፈለግ እናያለን ማለት ነው። በሚቀጥለው ቪዲዮ እንገናኝ። መልካም ጊዜ።